E bonswar tou bann ser internot. E zordi, kouma nou ti dir zot depi lematin, nou pou ena Padma de reprezant Linion Moris. E li pou vinn explike ki plan li finn amene e ki plan li pou amene pou zot, e ki sanzman zot pe rod amene zot, e ki zot pe propoze. Mwa, mo dir zot, nou pa la pou pran par madam intel ou misie intel. E sa lemision la, li la pou kapav, pou zot konpran, zot osi, ki deza ena lezot parti, e ki nou pe montre zot. Ki vedir, zot ena lanbara di swa. E nou pa la pou fer promosion okenn parti osi. Nou zis la pou pran zot ti deklarasion, enn ti konferans, enn ti interview, pou ki bann Morisien kapav konpran komie parti politik ena e komie zot kapav aport enn nouvo depar dan nou sosiete. Padma, bonswar. Bonswar Darren, bonswar Radio Mopep, bonswar tou bann konpatriot, tou bann Morisien disi e dayer, bann frer e ser de l'île de la Réunion, Seychelles, Rodrigues, e sirtou enn gran koukou a mo bann frer e ser de Agalega. Donk, Darren, mo remersi twa pou sa invitasion la ki donn mwa lokazion vinn koze lor Radio Mopep. E Linion Moris kontan ki to'nn invit nou pou vinn koz enn tipe lor nou mouvman, nou rasanbleman e sirtou apre laktialite politik ki ena pou le moman. Donk, mes chers compatriotes, petet ki ena dimoun konn mwa, me ena dimoun pa konn mwa. Donk, mwa se Padma Uchana, prezidant du Ralliement Citoyen pour la Patrie, enn parti politik ki existe depi 12 an. E mwa, mo'nn koumans fer politik il y a 8 ans de cela. Mo'nn koumanse en étant la porte-parole, la vice-présidente, et ensuite, mo'nn et élue présidente du parti. Et par la suite, avec Linion Moris, c'est un regroupement de plusieurs partis. Ena sis parti an tou. Ralliement Citoyen pour la Patrie, GREA, LPM, Rassemblement Mauricien, Les Verts Fraternels. Tou sa parti la inn desid pou vinn zwenn ansam pou kapav defie sa bann parti dinozor, kouma zot apele. Mwa, mo apel li mainstream, me zot kone boukou bann konpatriot apel sa bann parti dinozor. Donk, kifer nou'nn rasanble nou? Souvan, bann konpatriot, boukou, kan zot inn trouv le gouvernman aktiel pe fer bann abi, bann represion, lerla zot koumans vinn dir nou, be, zot bann politisien, zot ena tro boukou ego, zot bizin rasanble zot pou kapav tir Pravin dan sa pei la. Be, anfet, ki nou'nn fer? Intelizaman, nou'nn desid pou met nou ego de kote e pou rasanble nou, pou kapav konstitie enn fors e pou vinn sov sa pei la. Sov sa pei la de bann mainstream e sov sa pei la du gouvernman aktiel. Se vre ki dan Linion Moris, tou sa bann parti ki'nn zwenn la, nou ena bann kouran politik diferan, bann ideolozi diferan, bann panse diferan, enn program ki diferan des uns et des autres. Me anfet, nou'nn deside pou ki sa ego la pa bizin vinn avegle nou. Sa ego la, nou bizin met li de kote, parski ego pa pou amenn nou a rien. Ego pou amenn nou plito ver enn defet. Parski keski e pli inportan, ego ou lepep? Eben, nou, nou deside ki ego pa inportan, se lepep ki inportan, se lapopilasion morisienn ki inportan, se lanasion morisienn ki inportan. E donk, se pou sa ki nou, nou tous, nou kre sa Linion Moris la, e Met Rama Valayden, ki zot tou kone, eben, se le rasanbler. Se lom rasanbler de Linion Moris. E nou met nou otour de latab, e fransman, nou fer bann travay d'une manière collégiale. Pena nou lider, o gran lider, wi lider, mo lider, il y a pa sa kot nou. Nou a kat dirizan LPM, bann kamarad Les Verts Fraternels, Rassemblement Mauricien e RCP. Kat dirizan, e nou tou asize otour d'une table e nou diskite d'une manière collégiale. Sakenn donn so lide e nou deside ansam. Pena enn personn ki detien le pouvwar kot nou. Pena enn personn ki detien le pouvwar e ki zot tou bizin bann yes man. Kot nou, nou tou nou asize, nou diskite e nou deside ansam, kolegialman. Linion Moris, depi septam, nou kontigne, nou grandi. Le 23 novam, Linion Moris inn prezant la vintenn de kandida. E egalman, bann cluster ki bann dimoun pou okip tel komision. Nou kree nou shadow government, anfet. Nou pe atann zis eleksion, nou pre nou. E nou shadow government e la. Lalternans e la, mes chers compatriotes. Avan, zot abitie dir nou koumsa, be, nou pa ti ena swa, nou oblize swa vot Pravin, swa vot Navin, swa vot lafami Jugnauth, swa vot lafami Ramgoolam. Se vre, avan zot pa ti ena swa. Me aster, mes chers compatriotes, zot ena swa. Le swa, li la, devan zot lizie. Devan zot. Sa kado la pe prezant zot. Se enn kado ki nou pe prezant zot. E nou pe ofer zot sa alternans la. Lalternans existe. Aster, ou pa pou kapav vinn dir mwa ki ou pena swa. Kan mo fer canvassing, ena dimoun vini dir mwa koumsa, "Madam, be, ou kone mo pa, sa fe 15 an mo pa vote. Ou kone mwa, mo nepli vote aster." Mo soke. Kouma dan enn pei, bann dimoun dir mwa ki zot pa vote? Parski anfet, se enn drwa fondamantal, le drwa de vot, se enn drwa fondamantal, se enn pouvwar ki zot ena sa. Enn pouvwar pou met de reprezantan de la nasion a Lasanble Nasional, me se osi e sirtou le pouvwar de vire se reprezantan de la nasion, de les virer parski tou sinpleman, si zot pa'nn fer bien zot travay, se zot ki ena sa pouvwar la pou tir zot. Me efektivman, bann dimoun dir mwa koumsa, "Be madam, mo pena swa, mo ena zis swa Pravin, Navin, fami Jugnauth, fami Ramgoolam. E donk, mo'nn aret vote." Anfet, le sitwayin, li ena de drwa, me le sitwayin, li ena sirtou le devwar. Le devwar, sirtou, de vote, de swazir. Le devwar de swazir so bann reprezantan. Le devwar de met bann dirizan ki pou protez so pei. Me ou, ki ou pe propoz piblik ou? Alor, nou, alor, mo terminn par rapor a se swa, a set alternans. Donk, mo dir bann dimoun, be, avan zot ti ena zis fami Jugnauth e fami Ramgoolam, me aster, zot ena enn swa par rapor a enn miltitid de bann extra-parlemanter. E se sa ki nou pe amene. Sistem la pe sanze deza. Kot nou, nou de premie minis trap, napa apel ni Ramgoolam ni Jugnauth. Donk, se Rama Valayden e Nando Bodha. Ena bann dot extra-parlemanter osi, sou dot nom. Donk, se enn debi di sanzman, deza. Enn debi di sanzman par rapor a enn dinasti alterne ki'nn gangrenn nou pei pandan 56 an. Se Linion Moris, nou ena enn program. Nou ena enn program ki nou travay avek mo bann koleg. Sakenn ena so bann komision. E dan Linion Moris, nou ena bann personalite montant. E, mes chers compatriotes, le nouvo pwa lour de la politik, se ni Navin, ni Pravin. Se Rama Valayden, le nouvo pwa lour de la politik. E Rama Valayden, li la pou tou kategori de personn. Li pa get ni relizion, ni kouler politik, ni kominote, ni klas sosial, ki kote ou ete, se enn premie minis trap pou tou bann Morisien. Donk, le pwa lour de la politik, se Rama Valayden. Se ni Navin, se ni Pravin. Dan nou program, nou pe amenn bann sanzman. Bann sanzman ki pa ti ena, pa ti existe avan. La première des choses, la date des élections. Sa, se enn zafer ki'nn perdire pandan 56 an e ki limem sokan. E mo poz mwa lakestion kouma personn pa'nn kapav met enn lord ladan. Dat eleksion bizin fixe enn an avan. Me ena dimoun dir ki Nando Bodha ti deza dan MSM, sa ou kone. Wi, me li pa apel Nando Jugnauth. Wi. Dakor. Parski Nando Bodha ti dan MSM. Dakor, me mo dakor avek ou. Personne n'est, c'est pas un bébé de 3 ans, Nando Bodha. Tout le monde a, inn deza dan enn parti politik. Nando Bodha n'a pas, je dirais, c'est pas un nouveau venu. Donc, compte tenu son âge, forcément, il appartenait forcément à un parti politique, tout comme Rama Valayden. Mais, donc, c'est pas des enfants qui viennent naître, apparemment. Donc, e Nando Bodha, li pa apel Nando Jugnauth. Me li deza eli oparavan, se bon. Li deza eli comme tout d'autres, comme Shakeel Mohamed. Me kouma dir, seki piblik pe dimande, wi, dir mwa. Zot dir ki pa vot dinozor. Ok la? Mo dakor. Me kan pa vot dinozor, Nando Bodha, li deza enn dinozor, li, selon ou? Non, li pa dinozor. Dimoun pe dir, wi, wi, mo dakor avek ou. Wi. Li pa dinozor dans le sens où c'est pas, oui, oui, le truc nouveau, qu'est-ce ki mo fek dir la? Se ki Rama Valayden, c'est le poids lourd de la politique. Et c'est pas Nando Bodha, c'est pas le parti de Nando Bodha. Mo fek dir ou ki ena kat dirizan. RCP, Vert Fraternel, Rassemblement Mauricien et LPM. Donk, kot ena dinozor ladan? Se kat parti ki'nn travay de sakenn de zot kote. C'est pas le parti de Nando Bodha, ce que je sache. Nando Bodha, il s'appelle pas Nando Jugnauth. Et dans l'affidavit de Sir Anerood Jugnauth, c'est pas écrit le nom de Nando Bodha. Aster ena bann dimoun ki dir koumsa ki Rama Valayden ti deza dan PTR. Wi. Ben, c'est ce ki mo'nn fek dir. Rama Valayden pena 3 an, c'est pas un nouveau-né. Forcément, compte tenu son âge, eh bien, compte tenu son âge, ben, il va pas rester vierge jusqu'à, je pense qu'il a 60 ans, ben, qu'il n'a aucune couleur politique. Mais c'est justement parce qu'il a été déçu par ces partis mainstream qu'il veut apporter ce changement. Donk, se parski ou'nn esey sa bann mainstream la, ou'nn trouve ki ou semin bare, ou pa pou kapav monte. 56 an martir, ou ena zis sa de la. Kifer Rama Valayden pa'nn vinn Premie Minis dan tou se tan? Li ti Attorney General dan Parti Travayis. Pourquoi on lui a pas donné cette chance? Donk, anfet, se bann parti mainstream, se bann parti dinastik, se rezerve aux fils et aux filles d'eux. Ça veut dire, toi, Daren, tu t'appelles Daren, tu peux pas monter. Moi, je m'appelle Padma Uchona, je peux pas devenir Premier ministre. Me selman, ena dimoun dir, ena de non, parski fer ti deza eli. Ben, Sylvio Michel si ti deza et eli dan le parti. Ben, kifer pa dir pou Sylvio Michel? Bann Morisien dir koumsa, mo lir komanter la, wi. Ale. Lapremier komanter pe dir, Nando ti deza dan lakwizinn, la si li, alor, la, non, si non, li non, la, non, non. Eski nou kont, eski nou va dir nou pou krwar dan li, kouma dir? Alor, mo rektifie, mo rektifie konpletman. Nando Bodha pa dan lakwizinn. Parski zot, non, li, zot pe dir, wi, li ti dan lakwizinn. Non, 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 zisteman, zisteman. Kan mwa, kan mo ti fek koumans fer politik, zot tou ti pe vini koumans dir, lakwizinn, lakwizinn, lakwizinn ki kontrol tou e tou. E letan dir, gete, kisannla sa lakwizinn la, zot dir Lady Macbeth. Alor, se kisannla sa Lady Macbeth la? Fo le dir, fo dir le non. Se ki Lady Macbeth? Donk, se Nando Bodha ki kontrol lakwizinn ou se Lady Macbeth? Fo savoir. Donk, Nando Bodha ne faisait jamais partie de la cuisine, justement. Li ti an deor de sa group de personn. Mo anvi bann internot sit mwa tou bann dimoun ki dan lakwizinn la. Sit mwa bann non la, la. Alor, Lady Macbeth, se ki? Site le non. Me kifer popilasion bizin fer konfians, Parce que Nando Bodha ne détient pas le pouvoir. C'est le pouvoir, c'est le peuple qui le détient. Le pouvoir, c'est uniquement le peuple et le peuple est souverain. Se zot ki ena pouvwar. E answit, a linteryer de Linion Moris, se, mo redir, seki pa pe konpran, mo redir zot, nous sommes quatre décideurs et les décisions se prennent collégialement. Mo explik li an kreol, desizion pran avek tou dimoun. Dan biro politik, zot tou asize, misie, madam, zenn, ansien, nouvo, tout le monde s'assoit et tout le monde discute et tout le monde ena enn drwa de parol. Se pa, pena le leader ki desid, le leader vénéré ki va deside, se pa le leader vénéré, se ni Nando, ni Rama. C'est l'équipe de l'Union. Voilà, exactement. Le leader vénéré, ça n'existe pas chez nous. C'est tout le monde a la parole. Voilà. Aster ki bann Morisien pe atann, parski zot kone ki nou ena Reform Party ki deryer, nou pou invit Reform Party isi. Bien sûr, heureusement. Wi, nou pou invit Reform Party, nou pou invit bann lezot la isi. E kifer Morisien bizin krwar dan Linion Moris? Ki sanzman Linion Moris pou amene? Ki ou pe propoz piblik, kouma dir? Mais c'est ce ki mo pe fek dir. La première des choses, la première des choses constitutionnellement, là je parle de la Constitution, la date des élections, pa normal ki pandan 56 ans, c'était réservé dans la main du Premier ministre. Sa, nou pou anleve. Pa pou existe. Premier changement. Dir mwa depi 56 ans, nom mwa ki Premie Minis inn rod sanz sa. Mo anvi ki bann internot la, nom mwa le Premie Minis ki'nn sanz sa, inn met dat eleksion enn an avan. Personn. Donk, nou, la date des élections pou fixe dan la Constitution. La date des élections, li nepli pou dan lame ni de Nando Bodha, ni de Rama. Exactement. Li bizin dan Constitution. Nou kone manda Premie Minis termine telle date, un an avant les élections, la date des élections doit être fixée. Et c'est ce ki nou pe propoze. C'est la première des choses dans une démocratie. La date des élections doit être fixée. Elle ne doit pas être dans la main du Premier ministre. Et donc ça, c'est un premier point. C'est le début de la démocratie. C'est le début de la démocratie. Pendant 56 ans, zot inn les enn Premie Minis, que ce soit celui du Parti travailliste, celui du MSM, deside kan pou ena eleksion. Ben, c'est pas juste, c'est pas fair. Je veux dire, élection fair and free. Mais déjà, c'est déjà enn zafer ki pa bon la. Date des élections. Premie Minis, sa ve dir kan li, li'nn pre, Pe inport, hein, Parti Travayis ou MSM. Kan li, li'nn pre, 3 semenn avan, si pa enn mwa avan, lerla li pou met eleksion. Donk, lezot kandida à la traîne, lezot kandida ne partent pas avec la même égalité des chances, donk se deza pa konstitisionel. Donk, première des choses, la date des élections, sa se nou ki nou pe propoze pandan 56 an. Personn pa'nn propoz sa, la, pandan la date des élections, ce sera fixé un an avant, et tou bann kandida, peu importe, auront droit à la même chance, égalité devant la date des élections, devant la campagne électorale, égalité des chances pour tous les candidats. Prochaine question. Oui. Vi ki ou ti an Frans, ou pa ti mank nanye, ou ti viv mari alez, Exact. ou ti viv bien, dan konfor ki bizin, ou ti deza ena tou an Frans, kifer ou finn vinn Moris? Alor, sa fer 8 an ki mo fer politik. Sa fer 8 an ki mo viv inpe isi, dan Moris. Voilà, Moris, e mo viv an Frans osi, egalman. Mo fer des va-et-vient, comme tout le monde le sait. Me an fin de kont, mo pa mank nanye. Mo kit tou mo konfor laba. Premie konfor ki mo'nn kite laba, delo. Kan mo'nn vinn isi, lafwa dernie, pandan 4 zour, mo pa'nn gagn delo kot mwa. Ki mo'nn bizin al sarye. Non, an gro, seki mo pe dir ou, ti ena tou konfor laba. Wi, me se seki mo pe dir ou. Premie konfor ki mo'nn bizin, kouma, kite, ben, par exanp, laba mo gagn delo 24 sur 24, 7 jours sur 7. E isi, Moris, nou ena problem delo. Tou bann konfor ki mo ti ena laba, mo'nn kite. Alor, ou pou dir mwa kifer? Petet Padma inn anvi pran pouvwar. Padma. Non, mo pa bizin kas, mwa. Mo vinn dan enn milie modes, mo'nn touzour viv modesteman. Bann dimoun dan Rivière du Rempart ki konn mwa, ki konn mo bann fami, ki kone kot mo reste, mo enn dimoun extrememan sinp e mo enn dimoun tre modes. Mo viv modesteman, mo pa viv dan le konfor e mo bizin le strict minimum, mwa. Mo pa bizin enn bann manier de gagner sa vie d'une manière exagérée, kouma pa mal de ministres d'ailleurs, aktielman. Se bann saler disproporsione ki zot ena. Eski enn minis bizin 300 000 pou li viv? Je pense que non. Si lapopilasion pe viv avek enn saler minimum, kifer enn premie minis, li, li bizin, ou enn minis, bizin gagn enn saler disproporsione par rapor o saler ki bann popilasion pe gagne? Nou pa kapav ena enn de pwa, de mezir. Li bizin proporsionel. Donk mwa, mo'nn kit tou sa bann konfor la, mo'nn vinn isi. Mo pa'nn vinn isi pou mwa. Mo pa'nn vinn isi pou mo bann zanfan. Mo'nn vinn isi pour les enfants mauriciens, pour tous les enfants mauriciens. Peu importe zot relizion, peu importe zot kominote, peu importe garson, tifi, ou zot stati sosial. Mo'nn vinn la pour tous les enfants mauriciens e sirtou, mo'nn vinn la pou ki demin, mwa, mo pe fer enn travay pou ki demin, mo le trouv bann zanfan, ki se swa dan site, dan tel kartie, bann zanfan ki dan lapovrete, mo'nn anvi trouv zot vinn premie minis sa pei la. Arete avek sa bann zistwar Ramgoolam Jugnauth. Eski ou, right, ena boukou bann internot pe demande, eski ena enn probabilite lalians avek bann lezot parti, Linion Moris, eski li pou fer lalians avek bann lezot parti an deor so... Alor, nou, kot Linion Moris, se pa parski nou'nn fini klotire la avek les six partis ensemble, non. Nou tre ouver a la diskision, parski vizibleman, ena enn pie ki pouri. Me sa pie pouri la, se pa Padma tousel ki pou kapav fer sa. Se pa Dev Sunnasy ki pou kapav derasinn sa. Se pa José Moore ki pou kapav derasinn sa tousel. Fode nou tou nou met nou latet ansam pou ki nou kapav derasinn sa pie la. Pou ki li kapav aret anpwazonn later ki nou ena. Donk, nou bizin, laport de Linion Moris touzour ouver. Me eski arive enn moman done, eski zot ena lintansion fer lalians, kouma ou ti pe dir taler la, dinozor, eski ou ena lintansion fer lalians avek bann parti dinozor? Non. Pourquoi il faut faire alliance? Mo pe fek dir ou ki bizin tir la dinasti. Se tir la dinasti. Wi, parski nou kone dan politik, kan zot dir enn zafer, apre zot pa tenir parol, apre nou, Mo pe konpran, mo pe konpran. E se enn bonn kestion, se enn exelan kestion. Bravo. Parski se koumsa, se an etan eveye ki zot pou sanz zot mantalite tou dimoun. Se an pozan le bonn kestion ki zot pou esey sanz mantalite tou enn pei. Donk, non, nou dir ki nou ouver a la diskision a bann parti extraparlemanter. Trwaziem fors, se les extraparlemanter. Lopozision, se pa lopozision parlemanter, lopozision, se nou lopozision, se nou ki menn bann travay, se nou ki desann lor terin, se nou ki aport bann sanzman ki ena. Eski ou'nn deza gagn propozision enn lot parti politik? Propozision, enn ou de fwa, se tou. Kifer ou'nn swazir Linion Moris, par exanp? Kifer mo'nn swazir Linion Moris? Mo ti kapav deza, san ale ziska Linion Moris, kifer mo'nn rant dan RCP deza? Kifer mo'nn rant dan RCP, ki enn parti extraparlemanter, kifer mo pa'nn al direkteman dan bann parti mainstream? Parski mo pa'nn vinn la pou rant dan enn parti mainstream, mwa. Mwa, mo'nn vinn la, mo'nn swazir ladifikilte. Mo'nn swazir ladifikilte parski mo'nn anvi sanz le sistem. Sinon, mo ti kapav, il y a 8 an de sela, kan mo'nn koumanse, mo ti kapav al dan enn de sa parti la. Li ti pou enn zafer extrememan fasil pou mwa, sa. Ale, nek ouver laport e mo panse le tapi rouz ti pou deroule pou mwa. Me mwa, mo'nn swazir ladifikilte, mo pa'nn swazir lafasilite. Parski pou ki nou kapav sanz sa sistem la, nou bizin al dan enn semin difisil pou ki nou ariv a derasinn bann move zarb. Ena bann dimoun pe dir koumsa ki Linion Moris li plis lor terin ki bann lezot parti. Be, exakteman, be, se seki mo fek dir ou la. Kisannla lopozision? Mo pe dir ou, lopozision, se pa lopozision parlemanter. Lopozision, se nou, Linion Moris. Nou toultan lor terin. Nou toultan pe defann bann koz. Lor SIM card, kisannla al defann SIM card? Navin Ramgoolam? Pa ditou, se Rama Valayden ki'nn ale. Donk, lopozision, se nou. Lopozision, se pa lopozision parlemanter. Lopozision, se Linion Moris. E se seki mo pe redir. Lom for, se Rama Valayden. E nou, nou pa inikman lor terin. Nou pa inikman, nou pa pe zwenn bann dimoun, me osi nou fer bann propozision, nou amenn bann deba. Dev Sunnasy, José Moir, fer bann emision de Smart Talk, kot nou vini, nou expoz, sakenn vinn expoz se konpetans, so bann travay ki li'nn fer dan so bann komision la, vinn koz lor tou size, ekonomi, ledikasion, lasante, le sosial. Nou koz tou tem. Ladernie fwa, Dev Sunnasy, Mirella, a Belle Rose, inn fer enn parol o sitwayin, setadir bann sitwayin vini, poz bann kestion a Linion Moris e nou diskite. Vwala. Alor, les questions peuvent être des questions pertinentes, des questions virulentes, kapav dir nou kouma, par exanp, nou pa pe fer bien. Me nou aksepte sa, nou aksepte lakritik. Se sa le deba. Se sa. Se sa le deba. E nou aksepte, lakritik est toujours positive. Donk, pou nou, mo bann lekip, Dev Sunnasy, mo tien a presize les noms de mes camarades. Dev Sunnasy, José Moir, Nina Ramdhany, Mirella Chauvin, Daniela Police, Didier Michel, Satish Ramratan, Sita Dinia, il y a Madone, il y a bien sûr camarade Raouf, qui connaît pas camarade Raouf. Raouf ti deza eli, li. Oui, ben voilà. Ouais. Donc, ena tou sa bann kamarad la, il y en a d'autres encore. Il y a Madame Nazline qui fait un travail formidable avec les enfants. Tou sa bann non ki mo'nn site la, et il y en a d'autres. Désolé les amis si mo'nn rat quelques noms. Nou enn lekip zenn, nou enn lekip dinamik, nou enn lekip ki pe vini an fors. Zot le lalternans, zot le enn lekip zenn, nou la, nou pe vini. E sakenn de me kamarad ena bann konpetans dan so domenn. Citadina Lantreprenarya, Nina Ramdani, ki dokter an farmasi, ki pe fer enn travay o nivo de lasante formidab. Donk, ena sakenn de me kamarad ki pe fer bann travay formidab. Mirella Chauvin sur l'éducation, avek kamarad Pritam, ansien rekter di Kolez Rwayal. Se bann kamarad ki pe fer bann travay formidab. Zot ena bann portefey ki zot pe okipe. E mo tien a presize enn soz osi. Dan Linion Moris, pa panse ki bann ansien pou koze e bann zenn vont se taire, hein. Pena sa kot nou. Ou bann madam pou et relege dan lel feminin, sipa ki ete pou fer segregasion. Sa, j'ai horreur de ça, lel feminin, c'est un truc à abolir. Kom inn abolir lesklavaz, eh ben, lel feminin bizin abolir egalman. Donk, li kapav, kelkenn ki a 60 an, eh bien, c'est pas celui qui a 60 ans ki pou al de l'avant. Li kapav, nou ena de zenn dan nou lekip, il y en a d'autres, me la mo pou sit zis de zenn la. Ena Akhilesh e Keshav, il me semble, grosso modo, ils doivent avoir entre 25 et 27 ans. Ben, si c'est eux qui ont la compétence, kifer nou bizin met enn kelkenn ki a 60 an? Nou pou met zenn la, nou pou pous zenn la al de l'avant. C'est ça nos objectifs. Et c'est ça mon objectif, je veux voir n'importe quel enfant, de n'importe quelle communauté, de n'importe quelle religion, le futur Premier ministre de ce pays. E aster, dan ki sirkonskripsion ou pe ale? Alor, parski boukou dimoun anvi kone, me dan ki sirkonskripsion ou pe ale, parski se sa mem le pli inportan, parski zot pe atann ki sirkonskripsion ou pe al koze. Alor, ki sirkonskripsion? Ben, la ou ena mo lonbri mama, a Piton Rivière du Rempart, sirkonskripsion nimero 7. Wi. Me, zisteman, enn bonn kestion. Ti fek enn ti problem pase. Voilà. Ena enn internaut, justement, à un moment donné, c'est vrai que j'ai pas pu lui répondre, me li dir koumsa, be Padma, ki li pe fer kominotaris, li pe al dan nimero 7. Je vois pas vraiment, pas du tout, ki mo pe al fer dan nimero 7, ki rapor avek le kominotaris. Mo ne laba, mo lonbri laba, mo res laba, mo lakaz laba, ki mo pe al fer dan le sud? Franchement. Mo pa konn nanye laba. Mo pa konn nanye, mo pa konn personn laba. Me mo poz dan landrwa ki mo kone. Mo poz dan landrwa kot mo ne. Mo poz dan sirkonskripsion ki mo ne. Mo ne lopital Pamplemousse. Mo kartie, se la. Mo kartie, se pa dan le sud de l'île. Mo pa pou al poz dan bann landrwa ki zame mo pa'nn met lipie. Se konpletman absird. E zot mem, zot mem, lapopilasion, kan enn kandida sorti enn lot landrwa vini poze, et eli e apre disparet parski li res dan lavil, sipa ki kote li reste, lerla zot mem pou vinn dir ki politisien la, zame pa vinn met lipie dan sirkonskripsion la. Mwa, mo pou poz dan sirkonskripsion ki mo ne, mo lakaz laba. Bann la, piblik pe dir koumsa, lakaz Pravin sa. Non, pa ditou. Se lakaz. Non, mo pa kone, mwa, parski lor video la, misie ti pe dir koumsa, lakaz Pravin, mo pa kone, mwa. Ah, ou pe koz lor misie Polo Orange. Wi. Non, me misie Polo Orange, dir li ki letan inn sanze, dir li ki so lepok inn fini. Wi, wi, me mo deza fini koz ar li, misie la. Ki so lepok inn fini, sa pei la, deza, sa sirkonskripsion nimero 7 la, ça n'appartient pas à la famille Jugnauth. Ça n'appartient pas à Pravind Jugnauth. Ça appartient à tou bann vilazwa dan sirkonskripsion nimero 7, me pa inikman dan sirkonskripsion nimero 7. Si ou dan enn lot sirkonskripsion, pardon, ou kapav vinn kot nou. Nou bann vilazwa extrememan akeyan, bann vilazwa dan sirkonskripsion nimero 7, tre akeyan, tre kalm, tre poze, tre sivilize, konpare a se misie e so bann tchatwarinn, e so bann lezot gro bra. Il y avait cinq, six messieurs aussi qui étaient là, des personnes non civilisées. Bann dimoun dan Rivière du Rempart, ce sont des personnes adorables, des villageois adorables. Donk sa, mo le rektifie parski ena boukou dimoun pe dir ki, we, se touzour bann bitasion ki abitie fer vilin. Me non, nou bann abitan de Rivière du Rempart, de la circonscription numéro 7, nous sommes des gens très calmes, très posés et très accueillants. E donk, li normal ki mo poz la où je suis née, e donk, mo rektifie les choses. Circonscription numéro 7, ça appartient à tout le monde. Ce pays appartient à tout le monde, et y compris à la diaspora, ça je tiens à préciser, y compris à la diaspora, ki souvan zot et exclus, exclus comme des pestiférés. Non, me parski pa donn zot lasans. Ben, mwa, ben, nou pe amenn la, nou pe vinn sa, nou pe vinn devan. Mo le ki ou sit mwa enn parti ki'nn amenn drwa de vot a la diaspora. Sit mwa an 56 an enn parti. Voilà. Eh ben nou, ça ce sera une réalité. Avek mwa, ou kone, pena kata-kata. Mo'nn dir mo pou fer sa, mo pou fer sa. La diaspora pou gagn drwa vote. Zot nepli pou kouma bann pestifere. Mo pa... Kifer zot pa gagn drwa vote? Kifer zot pa gagn drwa? Ben, le calcul est simple. Ouais. Se parski lefet ki zot ena enn hauteur de vue, de réflexion différente de bann Morisien, ou kone, kan ou viv dan enn espes dan anvironnman, ou panse ki bann zafer la, li normal. Par exanp, ki le pouvwar met dat eleksion, li zis detenir dans la main du Premier ministre. Ebien, an fet, ben, pandan 56 an, bann politisien inn fer ou krwar ki se normal. Donk, dikou, ou viv ladan. Me dikou, bann la diaspora, zot, zot ena enn lot hauteur de vue. Zot inn al gete ki dan bann lezot demokrasi, ça se passe pas comme ça. Donk, dikou, zot ena petet enn manier de panse diferant. E donk, forseman, kan zot pou vote, ben, on peut faire basculer les choses. E se sa ki bann politisien ki pandan 56 an inn gagn per, pa'nn donn drwa de vot a la diaspora. Me nou, Linion Moris, ce sera une réalité. E Linion Moris pou nepli les pestiférés. Mo poz ou enn kestion, Darren. Kapav dir mwa kifer bann Banglade, bann Indien, se bann la gagn drwa vote, me enn Morisien, li, li pa gagn drwa vote. Li kontribie. La diaspora contribue énormément, financièrement, socialement, en tout point de vue, zot kontribie, me zot pa gagn drwa vote. Par kont, enn Banglade, li pa kone mem non Premie Minis la, me li bizin vote. Li, li gagn drwa vote. Sa, se pa normal. Ale, ale. Aster, piblik pe anvi kone, eski zot, zot pou kapav amelior sistem zidisier? Eski zot pou kapav amenn sanzman ek bann lord dan bann landrwa pou kapav amelior lavi bann zenes, parski ou kone ladrog pe fer ravaz? Eski ou pou amelior bann kamarad polisie, sekter prive ek seki travay dan gouvernman osi? Eski ou pou amelior lavi bann zenn ki lekol, fasilite, et cetera, et cetera? Alor, eski zot prevwar sa dan zot... Absolument. Alors, voilà, c'est dans notre programme. Lavenir zenes asire avek enn loan tipti lintere. Bann zenes, zot ena pou konstrir zot lavenir. Me si bann loan ki pe mete zot to e enorm, bann zenes la pa pou rod al pran enn loan pou zot al konstrir zot lakaz. E nou, a Linion Moris, nou pa pou partaz kas, nou. Seki nou pou donn enn zafer, enn trezor ankor pli presie ki kas. Enn trezor, se le travay. Le travay e le travay. Se le travay ki kre larises e se pa 2000 roupi ki kre larises. Sa demann ninport ki ekonomis dan lemond, demann zot si avek 2000 roupi kre larises. Se le travay, le travay, le travay. Kifer, kom enn zenn pena travay, ki zot fer? Zot trenn lor lari. Lerla mem zot al dan enn move semin. Donk, nou, nou pou donn travay. E sa bann zistwar privilezie tel kominote, tel kominote, tel kominote, sa bann zistwar la pou fini avek sa. Parski mo'nn remarke, kan mo al dan lopital, par exanp, mo etone ki ena zis enn sel kominote ki mazoriter. Kot bann lezot kominote ete? Li bizin, sa pei la, le travay, se pour tous. C'est sans distinction d'aucune communauté. Donk, bann zenn, avan ki nou ariv bann zenn de 20 an, bizin prepar sa bann ti zanfan la. E se sa ki nou pou fer. Nou komision ledikasion avek Mireilla Chauvin e misie Pritam. nou pe prepar bann zanfan de demin. Nou pe prepar zot deza a lekol. Zot ledikasion, pou ki kan zot ariv a laz de 20 an, zot pena pou al sipliye tel ou tel minis pou donn zot travay. Zot pou gagn zot travay an fonksion zot konpetans, an fonksion zot diplom, e enn zanfan ki pena diplom osi pou ena travay. Pa panse ki pou donn zis zanfan ki ena diplom, e bann zanfan ki pa kapav epanwir zot skolerman, d'une manière académique, sa bann la pou met zot de kote. Non, tou zanfan bizin ena mem egalite de sans. Se sa lademokrasi. C'est ça le principe même de la démocratie, l'égalité des chances pour tous. Donk, ladrog. Souvan, aret bann ti trafikan. Se bien. Se bien aret bann ti trafikan. Me nou, nou pou al atak latet bann trafikan, bann parin. La, li koumadir, ou finn ekout mo live yer, koumadir la. Non, ben, pour le coup, mo pa'nn ekout ou live konpletman, me se sa. Parski ou pe aret le petit trafikan du kartie la. Be, si ou aret li, ou pa'nn derasinn move zerb la. Donk, enn trafikan inn arete, ben, il y aura 1000 trafiquants, 1000 petits trafiquants. Seki bizin, bizin koup latet le parin, le big boss. E souvan, Darren, les mo dir ou, sa, ena boukou dimoun pa koze sa. Ena bann dimoun, bann politisien, zot ladan. Ah, zot ladan? Non, ou asim tou seki ou pe dir la. Bien sûr, bien sûr. Oui, oui. Ena, bien sûr, j'assume. Me li pa zis, pa panse ki ena politisien pandan 56 an, sa bann zafer ladrog la. Pa panse ki se zis misie e madam intel ki'nn fer sa. Je crois que Amsterdam's Boy, se enn zafer ki zot okouran, non? Hein, mo pa'nn invante. Voilà. Donc c'est d'actualité, c'est un fait notoire. Donc, li pa... Me ou kone, ena boukou bann Morisien mari kontan Moris, sa ou kone. Ça, je sais pas, mais moi, je sais pas si eux, ils m'aiment, mais moi, je les aime. Non, ena boukou, mwa, mo pe dir ou, ena boukou bann Morisien ki swiv ou, ki fer, mo pa kone kifer, kapav ou vizaz al dan zot, me ena boukou Morisien apresie ou, mem lor sa live la, ena boukou apresie ou, ena boukou ankor, parski ou rapel ou ti vinn devan le parlman, ou rapel? Oui, pou zafer Sniffing Gate. Ouais. Effectivement. Me mo krwar parti la ki bann Morisien konn ou inpe plis, koumadir. Parski ena bann parti pa ti pe gagn sa piblisite ki media sipoze done la. Me mo panse se atraver la ki bann inn konn ou. Me ou ki ou pou propoz pou fer pou zot, dir zot laverite, ki ou pou amene pou zot? Laverite. Bann lezot sanzman dan, ben, dan nou program, ena enn zafer ki mo anvi dir la. Parey, ki okenn, pandan sa 56 an la, personn pa'nn propoz sa, Darren. Personn. Lesklavaz. Nou, nou pou asire ki ena reparasion e konpansasion. Mo le to sit mwa enn parti politik dan sa 56 an ki'nn fer sa. Nou, nou pe vini e nou pou fer li. E mo tien à rétablir, de rendre à César ce qui est à César, sa, se dan program bann kamarad Les Verts Fraternels. Se zot ki'nn amenn sa, se zot konba, e Linion Moris, nou tou nou'nn deside kolegialman ki nou pou fer sa vinn enn realite. Donk, avek nou, sa, li pou vinn enn realite. Se pa zis de parol anler. Deuxième chose, MBC. MBC, se enn tele de propagand. Enn propagand, enn tele de propagand, kot fer zis louanz di Premie Minis. Indistinctement, ki li, kan Parti Travayis vini, lerla fer louanz Parti Travayis. Anfin, Parti Travayis. Plito, Navin Ramgoolam. Kan Pravin vinn o pouvwar, lerla fer louanz de Pravin. Enn tele nasional bizin donn tou parti politik enn plas dedan. Parski dimoun pou krwar ki zot viv dan enn lemond kot ena zis de fami, ki bann lezot parti, ba, pa ladan. Petet ena dimoun ki get zis MBC, pa kone si pa Rezistans ek Alternativ existe. Ena dimoun petet pa kone si Parti Lalit existe. E pourtan, sa bann parti la, be, zot ena, be, boukou de soz a dir. Be, kifer pa donn zot lanotoriete ki bizin? Donk, MBC, li pou enn televizion nasional kouma li bizin. Setadir ki si ou anvi kritik Nando Bodha, ou pou gagn drwa. Si ou anvi kritik Rama Valayden, ou pou gagn drwa. Si ou anvi kritik Padma Uchana, parski li dan parlman e Padma Uchana pe fer mal so travay, ou pou gagn drwa. Ou pou gagn drwa a laparol. Li nepli pou enn telepropagand, on dirait la télé Corée du Nord. E souvan, kan mo get la speakerine de, je crois qu'elle s'appelle Madame Lee, kan li koze e kan li pas bann program, e be, ou met MBC, ou met la télé Corée du Nord, be, c'est du pareil au même, hein. Donk, a la MBC, tou parti politik pou ena enn coverage. E pou ena enn divertisman pou piblik osi. Enn divertisman, alor enn divertisman ou le savoir, la connaissance pou et o devan artis, pa zis artis, ledikasion, pou ena bann deba, bann deba, epi bizin ena bann deba ant bann politisien. Parski pa kapav ena bann deba, zis enn sel pe koze an monolog. Enn deba, se de. Enn deba, se pa enn monolog. Donk, pou ena bann, se zis animater la, be, zis enn invite ankor, enn invite ki pou pe poz kestion, e lerla pou koumans dir, e nou Premie Minis pe fer sa, e nou Premie Minis pe fer sa, se ke de louanz. Non! Enn tele d'Eta, se enn tele pou tou le pep, pou la diversite de pep. Je crois que dan enn pei, ena, sakenn ena so parti politik. Donk, latele, li bizin reprezant sa diversite, sa diversite politik la. Morisien pe anvi gagn tele prive, se bon. Non, pou ena. Non, non, non. Non, non. Me parski, me li normal. Me zisteman, nou, nou pou amenn enn MBC modern. Dayer, ena enn zafer ki mo anvi dir bann MBC la. Kifer kan zot filme, zot, lamanier de filme, mo ena linpresion ki kan mo ti tipti, lamanier filme la, li ankor parey. Mem bann internot dan TikTok, mo trouv zot filme mie ki a la MBC. Se ki, se pa atiran, an fet. Ou pa, sa, deza, limaz, avan mem. Non, oui, mais, je sais pas, des fois, l'image est un peu sombre, un peu lugubre, kifer li pa atiran. Nou bizin propoz enn tele atiran, ki dimoun anvi gete. Deza, avan mem ki nou adres laparol a la MBC, vizielman, li bizin atiran. Bann mo kan, bann, wi, be kouma sa se fe ki zot pa ariv fer kelke soz d'atiran? Se sa? Mwa, mo kone, zot ena tou materyel sofistike. Wi, be kifer li, souvan, li sonm, sonm, bann zimaz lontan, kan mo ti ankor tipti, kouma dir, ou pa anvi get sa. Mo trouv bann zenn dan TikTok fer bann zimaz siper, siper modern, siper atiran. Kouma bann la pa arive? Pourtan, zot ena tou laparey. Non, me trwa kar dimoun, ou kone, pa pe rod pey sa ti kas. Wi, be, non, me la, sa ou kone. Wi, me apre, ena dimoun swiv Kanal, lor Netflix, zot pa gete mem MBC. Me nou, nou pou abolir sa tax MBC la. Non selman nou pou abolir tax MBC, nou pou amenn MBC modern, ou tou le parti politik pou reprezante, e kouma mo redir ou, tout le monde aura droit à la parole, pa pou fer louanz Rama Valayden, pa pou fer louanz Nando Bodha, pa pou fer louanz Padma Uchana. Si ena pou kritike, ou kritik gouvernman, si ou ena pou kritik Padma Uchana, ou kritike. Exactement, ce sera une télé libre. Ensuite, nou pou met egalman bann televizion prive. Sa, li inportan. Parski dimoun swiv seki li anvi. Voilà. Ou pa anvi swiv MBC, be, ou al kote prive. Ou pa anvi swiv kote prive, be, ou swiv MBC. Me ou pou ena lanbara di swa avek de program de kalite. Ki Ki inn amene pou bann travayer? Parski bann travayer aport boukou dan nou pei. Wi. Mo pa kone, se ou ki ansarz sa dosie la, ouswa enn lot. Non, non, mo bann lezot kamarad de la komision. Me ki ou propoze pou travayer? Alor, bann travayer, deza, ena enn disparite. Kan nou dir travay egal, saler egal, ena enn disparite. Ou trouv enn disparite ant lafonksion piblik e lafonksion prive. Deza, sa bizin elimine. Travay egal, saler egal. Ena enn diskriminasion ant le saler bann misie e saler de dam. Pourtan, toulede fer exakteman mem travay. Kifer bizin ena otan de disparite? Bizin travay egal, saler egal, e kouma dir Rama, bef travay, bef manze. Bon, nou fer seval manze. Non. Mo pa gagn konpran kifer bef travay ek seval manze. Donk, bef travay, bef manze. Be wi, bef travay, bef manze. Dakor. E aster sistem ledikasion pou bann zenn. Setadir ledikasion pou bann zenn, ek osi, ou rapel lontan ti ena Dear Parent, ou kone? Non, petet mo pa ti la, se akoz, wi. Ale, mo explik ou. Anfet, lepok lontan, ti ena bann evennman, wi, ki bann kolezien, zot ti fer, ki nou ti apel sa Dear Parent. Zordi, nou apel sa ladrog dan kwin sime. Dakor. Parski nepli ena aktivite pou bann zenn, me ou, ki ou pe propoze pou bann zenn kolezien, parski sak, mo krwar, 3 mwa ou 6 mwa, zot ti pe organiz sa evennman la, kot bann zenn ti pe perform zot talan, et cetera. Lerla mem ti dekouver boukou bann santer, bann zenn fi explik zot talan, et cetera. Lerla mem ki ou al trouv bann talan, bann zenn, hein? Me ki zot pe amene pou distrer lazenes de nos jours? Alor, se vre ki Premie Minis, kan mo pe trouve, li pe vinn, li nepli Premie Minis, me li minis de spor. Li nek pe fer inogirasion bann kwin sportif e tou. Mais il faut pas soigner uniquement le corps, monsieur le Premier ministre. Faut soigner aussi l'esprit. E se lespri, kan nou pou amenn enn lespri kritik dan latet bann zenn, se sa ki pou atou de nou pei. Se sa nou kapital imin, se aporte lespri kritik dan bann zenn. Sa, nou pou fer li atraver bann deba. Me alor, pa panse ki li pou zis bann deba intelektiel, li pou bann deba intelektiel, me ena bann deba, par exanp, bann zenn an se moman kontan manga, li pou kapav enn deba lor la. Ena bann zenn tre for dan le grafism, dan le foot, volley, je dirais bann artis, kom enn stad pou bann artis, me egalman, kan ou trouv... Zame finn ena, bann artis toultan ti sant dan bwa, sant lor laplenn foutbol, zame ti ena enn plas pou zot. Non, me kifer pena plas pou zot? Parski an fet, bann artis, se bann paria, an fet, se kelke par, lezot konsider zot kouma bann paria. Mo trouv defwa fizikman, intelektielman, fizikman, e zot pou bizin, nou pou les zot exprim zot, exprim zot talan. Enn minit pou bann zenn. Oui, donc, je disais que pou bann zenn, an fonksion de zot talan, zot pou ena bann lespas ki pou dedie a sa, kot zot pou kapav vinn exprim zot. Si ena enn group de zenn ki zot tre perfeksione intelektielman, ebien, zot pou vinn, zot pou ena enn lespas kot zot kapav exprim zot. Ena son. Atann, dir bann enn minit. Enn minit, la, vizibleman, pena son. Wi, donk, mo ti pe dir zot, donk, enn ti problem teknik. Non, se pa Pravin, mo rasir zot. E donk, nou, nou pou met bann lespas kot bann zenn pou kapav exprim zot. Si ena enn group de zenn, zot exelan intelektielman, zot pou kapav vinn exprim zot, e bann lezot pou kapav vinn avek zot, ekout zot. Si ena enn group de zenn, ce sont des tagueurs. Alor, souvan, mo pou trouv bann dimoun pou dir, "Wi, pe fer, le tag, c'est quelque chose de mauvais." Non, le tag, c'est une expression artistique. Se pa desinn. Ou panse akoz nou res lot pei ou pli devlope ki Moris? Ben, je sais pas. Enfin, ça, c'est moi. Donk, sa, mo pa kone si se ayer ou pa. Sa, se pa ou koze, ou koz koumadir bann zenes la mem. Non, me bann zenes, se pa enn zenes ki, koumadir, formate, pe al lekol, pe al aprann, pas lexame, ale, koumadir, enn robo. Non, la zenes, se enn miltitid dexpresion. Donk, li kapav intelektiel, li kapav bann artis ki spesialize dan bann tag, ki fer bann tag extraordiner, e se enn manier de s'exprimer. E sa, zot bizin enn lespas kot zot kapav epanwir zot. Li kapav, par exanp, bann zenn ki exprim zot atraver la manga. Petet ki ena bann zenn ki anvi fer bann manga, me eski nou donn zot sa posibilite la, fer sa bann kreasion la? Eski nou donn zot sa bann louti la pou fer sa? Non, me nou, nou pou fer li. Nou, nou pou donn zot laposibilite, enn lespas, pe inport dan ki kartie ou sorti, pe inport dan ki anvironnman ou sorti. Si ena bann zenn, par exanp, anvi exprim zot dan bann sante Bhojpuri, ben, ils seront la bienvenue. Okontrer, okontrer. E sa bann lespas la, li pa, koumadir, pou ena segregasion ant lintelektiel, selwi ki pe fer bann tag, selwi ki pe exprim li an Bhojpuri. Non, zot bizin melanz zot. Se sa ladiversite. Zot bizin melanz zot pou ki sakenn transmet zot savwar. E se sa ki pou anrisir nou pei. Nou ariv preske alafin de nou deba, nou pe al gagn enn er tan. Dakor. E ki mo de lafin ou ena e ki mesaz ou ena pou tou ou bann followers ki swiv ou, bann dimoun ki swiv ou, et cetera? Parski nou, ou kone, nou pa pou kapav angaz nou pou pran par dan zafer politik, me nou pe montre piblik ki ena lezot parti, ena lezot potansiel, zot ena lanbara di swa, aster zot, zot swazir. Nou, nou pa pou kapav pran zot lame, dir zot swazir sa. Ou konpran? Se pou sela ki nou deside pou invit bann nouvo parti, donn zot lasans pou koz ar piblik ek explik piblik ki zot pe amene. Alor, se vre ki pandan 56 an, zot inn et anferme, klwazone dan le chato de dinasti. Zordi, nou, a Linion Moris, nou pe pran enn pios pou kas sa bann mir la. Pou kas sa bann mir la, pou fer zot sorti dan sa prizon la. Parski mo poz zot enn kestion. Si lafami Jugnauth ou lafami Ramgoolam pe kapav met zot zanfan alatet di pei, be ou ki fer ou zanfan pa kapav vinn premie minis dan sa pei la? Se ou ki ena pouvwar. Le peuple est souverain. Donk se ou ki ena pouvwar. Zordi, mo le ki ou vinn donn mwa kas sa mir la, kas sa mir la pou fer sortir tou sa bann dimoun ki'nn anprizone depi 56 an la. Donn nou enn koudme, donn nou enn koudme parski tousel nou pa pou kapav. Parski nou bizin zot led. Se zot ki pou amenn sanzman, pa mwa. Mwa, mo zis enn paser, mwa. Mo pe zis pas sa mesaz la. Mo zis, mo efemer. Me zot e zot zanfan, se pou lavi. Mwa, mo zis la pou enn ti moman. Zot, zot zanfan, se pou leternite. La fitir zenerasion de zot bann zanfan, se zot ki ena pouvwar, e se mo anvi ki zot donn zot bann zanfan le pouvwar de devenir premie minis. Enn zafer mo bliye demann ou, non, mo ti pou al terminn sa koumsa. Eski ena negosiasion avek bann lezot parti? Non, me seki mo'nn dir ou, se zis inikman avek les extraparlementaires. Donk, tou les extraparlementaires, la porte est ouverte. Donk, mo refer apel avek tou bann kamarad extraparlemanter. Mo fer tou enn apel avek bann kamarad extraparlemanter. Mem seki anvi vinn zwenn nou, la porte est ouverte, la porte de l'Union Maurice n'est pas fermée. Mo... Si bannla dir ou vinn kot zot? Kisannla pou dir vinn kot nou? Pa kone, la ou pe dir bannla vinn zwenn nou. Wi. Be si zot... Non, me anfin, se enn negosiasion. Se pa enn rapor de fors, lot la la pou vinn ar lot la la. Se pa enn rapor de fors, la. Se enn diskision an personn sivilize. Donk, Enn bizin sede. Non, pena pou sede, bizin fer bann konpromi, se pa sede, se pa la, fo rektifie le mo. Le mo ont un sens. Non, me si, ou kone sa, ena dimoun dir, non, vini twa, lot dir, non, non, vini twa. Non, me bizin fer enn konpromi. Konpromi pou kisannla pe fer? Pou ou, Darren? Pou mwa? Pou mo bann zanfan? Non, konpromi pe fer pou lepep. Donk, nou bizin fer sa konpromi la. Donk, konpromi bizin fer. Personn pa pou sed sipa ki zafer. Konpromi. Se le mo. Se la premie fwa mo trouv enn madam dinamik koumsa. Me Joseph. Mo pa pe flat ou mem, me se la premie fwa, hein, ki mo trouv enn kikenn dinamik, zenn, for, ki pe pouse pou al de lavan. Be, seki mwa mo kapav dir ou, de nou kote, nou pa kapav pran par personn kouma ou kone, me mo espere ki, kouma dir, ou aport enn plis dan bann sosiete morisienn. Be, mo remersi twa, Darren, e mo remersi sirtou Radio Mopep e tou bann dimoun, tou bann oditer ki pe ekoute, tou bann Morisien, des Mauriciens d'ici et d'ailleurs. Mo la pou travay pou zot. Mo o servis de la nasion. Mo pa o servis ni de ma fami, ni de mes amis. Mo o servis de la nasion, mo o servis de mon pei. Et non, je ne suis pas au service de mon parti. Je souhaite rectifier ça. Je ne suis pas au service de mon parti. Je suis au service de la nation, je suis au service de mon pays et je suis au service de lepep morisien. Voilà le mot de la fin. Voilà, be, mo invit zot tou. Partaz sa live la, partaz li o maximum e mo espere fer, si zot kontan seki mo'nn dir, ou mem si zot pa'nn kontan ki mo'nn dir, partaz sa live la. Parski se bien, seki kontan, se bien, e seki pa kontan, se bien osi, e se sa enn deba. E se sa la demokrasi. E donk, partaz o maximum, emet de kritik, se vreman, se sa qu'il faut. Se emet de kritik pozitiv, ena pou emet de kritik negativ osi, eh ben, je les accepte aussi. Enn mesaz antre, pe dimande koumsa, eski ou'nn deza gagn enn propozision avek le parti MSM? Non. Zame? Non, Pravin pa kontan mwa. Mo krwar pa ki li pou vinn, li pou dir, "Ki lamerd mwa, mo pou al rode ek sa madam la." Mo krwar Pravin pou dir koumsa, "Tout sauf elle." Donk, mo pans pa. Je crois qu'il a pas intérêt de m'accueillir chez lui. Mo pou al met enn ti dezord kot li. Voilà. Bon, en tout cas, c'était un grand plaisir être avek zot. Mo remersi zot e mo dir zot à très bientôt.